Geutanyoe barô han teungeut tawoe rumoh cok HP buka TikTok, simalam beungoh han teungeut. Habéh baterai sampai geuculok cok bak bintéh, geudong bak bintéh, kik, kik, kik. Geupeugah haba simalam beungoh, na aneuk inong ka poh 6:30, i-WA lé aneuk agam, "Dek, belum tidur, Dek." Ibalah lé si inong, "Baru kubangun." Mi eh tang, "Mai kubangun." Geutanyoe cit hana ék daripada geutanyoe asai ka keunong boh musabah nyan cit ka reubah teuh. Geutanyoe barô han tando, tanyoe bèk boh musabah, boh anggô teuh. Barô han teungeut malam kon boh anggô ban teungeut leubeh mantap dah cit boh soh bak muka teuh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rumoh nyang paleng gèt, teumpat nyang paleng gèt. Alèh nyan donya nyoe geupeugah lé Allah Taala dudoe geukapleng-kapleng masa nyoe. Kan geukapleng-kapleng donya nyoe. Hai meunoe artinya, tanyoe inoe blah ranoe Aceh, talingkeue blah radeh Malaysia, tageusé bacut teuk ka Kuta, Thailand dan sebagainya, tageusé bacut Brunei Darussalam, keudeh-keudeh. Tapi di antara tanoh-tanoh nyoe na geuboh nan tanoh mulia, dan tanoh mulia, tanoh Mekah dan tanoh Madinah, atau dua haramain bahasa dalam kitab, dua tanoh hareuem, tanoh Mekah, yaitu hareuem Mekah dan tanoh hareuem Madinah. Ternyata dunia yang hina masih ada tempat yang mulia, tempat mulia, tanoh mulia. Rupanya dalam sithon 12 buleuen. Dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, yaitu buleuen Ramadan. Dalam Ramadan nyan geukeubah lom lé Allah Taala na malam-malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Ya, lam sigoe minggu na uroe, siuroe uroe mulia, uroe Jumaat. Ternyata dalam dunia yang hina, tapi Allah menyimpan benda, tempat, macam-macam yang mulia. Alèh nyan na buku geupeugah Tuhan. Geutanyoe uroe nyoe buku macam-macam buku, tapi na saboh buku nyang paleng mulia, nyang taboh nan lé geutanyoe deungon Al-Qur'an. Ternyata ribuan buku, saboh nyang paleng mulia Al-Qur'an. Ubena tutoe nyang jiteubiet lam babah geutanyoe, tiep uroe tapeugah haba, macam nyang ka tapeugah, meuribèe nyang ka tapeugah su geutanyoe. Cuma satu kata yang sangat mulia, yaitu la ilaha illallah. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe mantong nyang watèe maté jimeukeun kalimah nyan, dakhalal jannah. Ternyata di pintu syurga ada tulisan la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak-bak Ka'bah lihat kalimat la ilaha illallah. Rupanya watèe sidroe ureueng watèe maté geukheun la ilaha illallah, na lagèe meuteugon remote teuhah pintoe syurga. Dalam saboh hadis geutamah cit bighairi hisab keulebihannya. Rupanya hana geupeuriksa sapeue geupeuleueb ureueng nyan karena keubeurkatan kalimah la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah nyan mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Ringan di mulut, tapi berat di timbangan. Na deungoe? Aneuk dara na ka deungoe? La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Nyan tuléh bak status. Nyan juga status. Tuléh, "La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian." Teks Teungku Abdul Wahid. Hai Teungku hana soe like, geulike lé malaikat. Malaikat geukheun pakat malaikat laén, "Oh, oh, oh, dah, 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 status like, like, like." Ya, teutuléh status mumang gak bisa tidur. Han teungeut keu kalub dalam mata. Sakit kali kepala ini. Ka kon perokok lah, bang, ya. Nyang suka jua, tali, ingat sanggup kita jilat. Cit tuléh lagèe taleueng beurah ayo. Tuléh kan? La ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Hana ureueng mandum watèe maté geuteumeukeun nyan. Padahai mudah kalimat nyan. La ilaha illallah. Tapi watèe maté payah. Pakon? Ada penyebabnya. Na penghalang. Sidroe ureueng watèe maté hana geukheun kalimah nyan. Apa penghalangnya? Di antaranya durhaka terhadap dua orang tua. Durhaka ngon ma teuh. Durhaka ngon ureueng chik. Watèe maté hana geukheun la ilaha illallah. Ini pernah terjadi kepada seorang pemuda bernama Alakama. Jameun keunan deungoe-deungoe kan, bak ureueng beuet na jih peue teuceurita dong jika hai awaknyan pih hék nyan peugah. Alkamah sidroe pemuda ganteng, kok lagak ureueng ganteng. Awak Arab kiban ganteng-ganteng, cit ganteng awak Arab nyan, idong mancong, ureueng putéh, raya panyang, lagak-lagak ureueng Arab. Ilôn tuan mikon, pernah watèe beurangkat jak umrah tiga, lôn tuan beurangkat sampai kapai kamoe dari Medan, rupanya transit di Malaysia. Piôh di Malaysia, éh di Kuala Lumpur simalam. Singoh jih, rupanya igantoe di kapai. Lôn kalon meutuléh bak kapai nyan Arab Airline. Rupanya kapai nyan suap, ibeurangkat kapai, ubé raya kapai. Kapai Arab Saudi. Rupanya watèe trok lam kapai, ibeudôh ureueng suap, nyan awak-awak keunan lam kapai nyang jak taba ie keu tanyoe, ya kan? Awak kabin kapai nyan. Rupanya ijak, suap, ijak. Itanyong bak tanyoe, "Kafé? Kafé? Ti? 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 Kafé?" Nyan, nyan. Neujieb teh, keu kupi. Suap, rupanya ganteng that aneuk agam nyan saboh, cukup brat ganteng. Watèe lewat lé suap, ijak lé u likot, ulée jak ukeue. Ilôn lôn kalon, lôn peurati. Kon lôn eu ata aneuk muda nyan, nan teusoe lôn kalon ureueng laén, ureueng inong nyang na lam kapai. Lôn jinguk peureute jamaah umrah nyan, teuma keu ureueng tuha-tuha dum, jamaah umrah pat nyang ka dari-dari that teuma. Lôn keudeh tigok lôn kalon, lôn kalon. Ubé na ureueng nyang lam kapai nyan laén inong mandum geukalon ata aneuk agam nyan. Ijak aju keudeh, ijisa lé keudeh. Mata geuateueh sigab nyan sabe. Lôn eu, oh meunoe ka. Rupanya kan, rupanya abéh meunan dikheun kapai di Madinah, sab lé jih. Ureueng meuteuga-teuga cok tah, geucok tah laju babah, meukarat keuneuk treun. Ilôn hana lôn treun-treun. Lôn duek, ka abéh gob mandum. Lôn kalon cit nyang jak nyan, nyang ganteng nyan, nyang agam nyan. Lôn kheun bak jih, "Assalamualaikum ya akhi." "Waalaikumsalam." Lôn tanyong bak jih, "Man ismu?" "Soe nan?" Ijaweueb lé jih, "Ilyas," ipeugah. Ipeuleumah lôn meutuléh noe, "Ilyas." Ingat lôn, ya Allah, kok ganteng ureueng Ilyas nyan. Di gampông lôn lagèe meutotang hi ureueng ganteng. Kok ganteng Ilyas nyan? Lôn tanyong bak jih, "Ilyas, min aina?" "Madinah Munawwarah." Ureueng Madinah, ureueng Madinah. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn duek, ya Allah, Tuhanku. Umat Droeneuh, ya Allah, awak keureuja bak kapai nyoe dubnoe ganteng, ya Allah, Tuhanku, ganteng that paki Droeneuh, ya Rasulullah. Lôn eu inoe lam kapai nyan tari-tari, ya Allah, Tuhanku, ureueng Droeneuh Madinah nyang ba lam kapai nyoe dubnoe lagak kiban Aisyah, peurumoh Nabi, kiban Khadijah, ya Allah. Ka keuh dudoe lôn kheun bak jih, "Ilyas, kam ra wahid?" Ka meunoe ngon Teungku Wahid, paék turi lôn nyan. Tapi malam nyoe baru juga. Lôn peugah bak jih, jeuet foto sigoe. Nyan pih nyang pernah lôn lakèe foto ngon ureueng. Ilôn mantong pernah lôn lakèe foto ngon gob. Hantom. Beubiet lôn. HP lôn nyoe pat, betul, betul, malam nyoe lôn buka kunci, lôn pareksa, hantom pernah lôn foto ngon gob. Foto gob, ifoto ngon lôn, ikirém bak lôn na, nyang lôn dang lôn foto ngon gob mana. Ngon kunah baroesa jih meurumpok, jép kupi gobnyan foto lôn, lôn foto lôn. Nyang cit nyang bak kunah. Hantom pernah kufoto gob, kufoto gob. Tapi ngon sigab nyan lôn lakèe foto. Ganteng that jih. Nyoe ya Aceh nyoe, sabe-sabe ngon lôn pun bak lakèe foto. Hai, beda-beda ho, pun lakèe foto mah. Kan, meunyoe gob lakèe foto ngon lôn, puteueng, puteueng, insya Allah. Tanyoe bak barumoe Bang Bukhari na lakèe foto lé ka. Moi lôn teueng jih. Bukan, bukan kenal ureueng. Jadi lôn kheun bak jih, jeuet kam ra wahid, boleh foto sekali. Isu'ot lé si Ilyas nyan, mamnu itu. Ya, dilarang. Ipeugah jih ureueng lam kapai nyoe kamoe lakèe meu'ah, hai bi foto-foto. Lôn peugah, nyoe lôn, lôn peugah aneuk di Aceh. Aceh lôn peugah. Hana jeuet nyan Aceh rupanya. Tahu jih, Aceh, Aceh. Aceh tsunami lôn peugah. Antum mafhum bi tsunami? Aceh keunan tsunami, namphom, mafhum, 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 mafhum. Rupanya tsunami duri kon Aceh. Nyang lôn keumeung peugah bunoe cerita Alaqamah seorang pemuda ganteng. Rupanya kadang tu ureueng inong kok tari sidroe ureueng inong Arab, lagèe abang nyan pun ada ureueng inong Arab ni kan. Lôn kadang ureueng inong Arab nyang pakai cadar, nyang kacamata nyoe keu lôn hina ureueng-ureueng pakai cadar. Tapi pakai cadar bunoe itu, sab itu bunoe. Lôn kalon nyoe rak keu meujungkat, meujungkat. Ilôn lôn pikir peue na iboh benda sehingga meujungkat nyan. Rupanya lôn kalon na nyang buka cadar, boh idong mancung nyan. Awak Arab cukup mancung-mancung boh idong. Teuingat lôn, ya Allah, dan ku meunyoe duek nan mancung boh idong nyan, meunyoe taba jeulamé 15 mayam boh idong tok meurumpok, meurumpok. Nyan ban lagak awak Arab nyan. Beda lakèe meu'ah ngon tanyoe ureueng Aceh. Tanyoe ureueng Aceh ta-eu rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, boh idong lagèe baju mupok moto giling. Tanyoe na mancung boh idong, abah habéh raya. Mana-mana lah, han sempurna that ka bukan. Si saban di Bandung deh. Ka. Nyang lôn keumeung peugah, Alaqamah jatuh cinta kepada seorang wanita. Rupanya geukheun bak mak, "Mak, lôn galak, lôn keuneuk meukawen, Mak." Geuseuôt lé mak, "Aneuk meutuwah, meunyoe kah keuneuk meukawen, seunang that lôn aneuk, ka trép lôn hawa kucucoe aneuk," meunyoe bahasa tanyoe. "Ngon soe keuneuk meukawen, Mak?" "Ngon sinong nyan, Mak." Tunyok keu sinong nyan. Geukalon lé mak Alaqamah. Ureueng awai kon hanya geukalon wajah, tapi geukalon akhlak dan budi pekerti. Nyan, geukalon. Itanyoe uroe nyoe kalon, peue kheun, wajah asai ka lagak ka abéh barang. Sedangkan wajah uroe nyoe jeuet taubah-ubah, mi kulét itam jeuet keu putéh uroe nyoe, pakat na skincare. Atau jeuet mandi susu, neubeudôh neujak u Medan jak mandi susu, kulét itam putéh. Beu neujak u Medan, neubloe susu ju buleuen, neuplè lam mon, neugrôp. Hai tem putéh teungku neunom dua malam, bèk teungoh-teungoh putéh keudroe. Uroe nyoe idong pesek jeuet keu mancung, pakat na operasi plastik. Ka ramé ureueng inong jak peumancung boh idong uroe nyoe. Malah nyang luar biasa, muka bulat jeuet keu tincu uroe nyoe. Nyan keueng tincu-tincu that, nyang tincu keueng ka ragu uroe nyoe. Pasti operasi. Uroe nyoe na operasi rahang, jeuet peutincu. Watèe ta-eu muka tincu, meunyoe tabalek muka meunoe, keueng watèe jeuet tulak u. Oh, nyang putéh na sampo ngon peuhitam. Ureueng nyang teumbon uroe nyoe jeuet seudot leumak, kan jeuet ubah-ubah. Tapi akai ureueng nyan hana jeuet taubah bak dokto. Akhlak ureueng hana jeuet taubah uroe nyoe, hana ubat ngon ipeuubat nyan, keucuali deungon ileumèe agama. Jak jok bak dayah. Meunyoe kon bak dayah han gèt akhlak. Rupanya geukalon lé mak, geukheun bak aneuk geuh, "Alaqamah, na lôn mak, ngon sinong nyan bèk nyan. Siribèe laén jeuet kamita nyang bèk kameukawen ngon sinong nyan nyan." Geuseuôt lé Alaqamah, "Siribèe laén jeuet neubi mak, meunyoe kon ngon sinong nyan han kutem mak." Nyan buet gawat lom. Ternyata Alaqamah sudah terlampau jatuh cinta. Maka cinta membuat segalanya indah. Kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Kalau cinta sudah melekat, tai kucing rasanya coklat. Kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Ka jatuh cinta, "Mak, lôn teutap ngon nyan." "Bèk, aneuk, bèk." Alaqamah teutap geumeukawen. Watèe meukawen, Alaqamah tidak mendapat restu ibunya. Rupanya dalam situasi bulan madu, Alaqamah bak saboh watèe geupeugah lé Allah, sakét na deu'a. Ateueh teumpat éh meupencot-pencot Alaqamah. Padahai ka na deu'a, tapi meusumpom-sumpom Alaqamah. Jak peuubat ban saboh nyan sampai troh beurita bak Rasulullah. Neubeudôh Nabi neujak neukalon, aneh that peunyakét Alaqamah, meusumpom-sumpom ateueh teumpat éh. Geutanyong bak peurumoh Alaqamah, "Peue Alaqamah hana seumayang?" Geujaweueb lé peurumoh, "Ya Rasulullah, jangankan seumayang wajéb, seumayang sunat ka jeuet seumayang wajéb. Ata-ata sunat hantom peureunah tinggai Alaqamah. Peue Alaqamah hantom puasa?" "Lagèe haba nyan cit ya Rasulullah, jangankan nyang wajéb, nyang sunat hantom tinggai Alaqamah." Jadi, teupeu nyang geutanyong mandum na. Sampai geutanyong lé Nabi, "Alaqamah nyoe na mak geuh mantong, na ureueng chik?" "Oh, mantong, mantong mak geuh saboh teuk." Meunyoe meunan neukheun bak sahabat, "Jak eu mak Alaqamah." Geubeudôh sahabat geujak bak rumoh mak Alaqamah, geukheun amanah Rasulullah, geujak droeneuh keudeh, Alaqamah keuneuk meuninggai dunia. Neutulông neujak siat, geuseuôt lé mak Alaqamah, "Jangankan keuneuk, meumeuninggai han kujak." Peue meukeuneuk? Meuninggai han kujak. Sakét that até. Ubé noe tapak gaki, ubé plôk kèh tapak gaki, uroe jih kupeulara, 9 buleuen jih lam kandôngan lôn. Kupeurayeuk jih, kupeugah jih jeuet keu manusia. Hana kuyue bayeue meusibèe rupiah. Hantom peureunah kupeugah kuyue bayeue nyang ka lheueh kudidik, ié susu nyang ka lheueh kubi keu jih. Tapi peue kulakèe bak jih, kupeugah bak jih bèk kameukawen ngon inong nyan, hai pat teuh. Kupeumeu'ah kafé beurangkat nyan. Geubeudôh sahabat geulapor bak Nabi nyang tadi. Geukheun lé Nabi, "Neuyue jak mak Alkamah keunoe, han geutem, nyoe han tem paksa." Geubeudôh geumat geutarek geuba lé sahabat geuba nyan pat mak Alkamah. Geukheun lé Nabi, "Neutulông peumeu'ah aneuk." "Han kupeumeu'ah, ya Rasul." Biet han neupeumeu'ah biet, sampoe Nabi neukheun bak sahabat peutamong kayèe. Plè minyeuk peudeb apui, keupeue cok Alkamah teut udeb-udeb. Watèe mat Alkamah keuneuk teut lam apui, geukriet mak Alkamah ubé raya, "Ya Rasulullah, pakon neuteut aneuk lôn daripada geuteut lam nuraka? Leubeh gèt tateut di donya. Meunyoe han neupeumeu'ah ka keuh leubeh gèt tateut." "Ya Rasulullah, kupeumeu'ah." Ya, ureueng chik beurangkat, beurangkat. "Kupeumeu'ah." Biet neupeumeu'ah biet. Ikhlas, ikhlas. Barô teutiek Alkamah geupeuucap lé Nabi, barô jeuet meuucap. Meunyoe meunan ureueng nyang durhaka terhadap orang tua, ternyata menghalang tidak bisa kheun la ilaha illallah, han jeuet kheun la ilaha illallah watèe keuneuk sakratul maut. Itu penyebab pertama. Meunyoe meunan hai mi, oh, ureueng chik padum droe ureueng chik. Padum droe ureueng chik nyang ubé ka tan neupeu-neupeu padum droe ureueng chik. Ha? Dua. Kon. Padum chik? Peuet. Kon. Padum chik? Nam ureueng chik. Ureueng chik tanyoe nam. Nyang malam nyoe barô tateupeue nam ureueng chik. Toh nam droe ureueng chik. Nyang peurtama mak geutanyoe nyang peulahé tanyoe seucara adat ilèe nyang peulahé tanyoe. Nyang keudua ayah teuh. Nyang tanggong geutanyoe, geutanggong nafakah geutanyoe macam-macam. Dua droe ureueng chik. Alèh nyan soe lom ureueng chik, ureueng nyang bi aneuk geuh keu geutanyoe. Peurumoh geutanyoe nyan aneuk gob. Ijih na ma, ijih na yah. Geupeusikula jih, geupeulahé jih saban lagèe mak geutanyoe peulahé geutanyoe. Rupanya lam inong nyan kadang-kadang geupeurayeuk sampoe geujok bak beuet, hinoe i Samalanga, hinoe bak Mundi, sampoe 15 thon, dit na ajai habéh péng ayah. Dum na susah mak, bak geujak ko jiôh dari Aceh Selatan mak, dari Meulaboh mak, dari Tualang, cut geu-eu keunoe geujak saweue bak Mundi tinggai. Meunyoe meunan nyan ma teuh nyan, nyan mak nyan, geupeulahé kulét nyang itam geupeuputéh habéh skincare 18 boh trok. Oh, barokan keriting lagèe Indomie maté kompor geupeudupat. Biak jok bak sikula SD, SMP, SMA, sampoe kuliah, sampoe tamat. Sehingga watèe ka rayeuk dumpeue ka lagak, tabeudôh tanyoe taba jeulamé 10 mayam geujok keu geutanyoe bulat-bulat. 10 mayam. Meunyoe tapeugah lé tanyoe lakèe meu'ah meunyoe ngon péng meusi padum uroe nyoe, meuh padum yum uroe nyoe, 4 juta, 4 juta, 10 mayam 40 juta, 40 juta tajok péng geucok aneuk geuban bulat, cok keu kah ho nyang kaba. Untông hana geukheun lé mak tuan geutanyoe, "Hai Teungku, hai lôn, cit lôn tueng droe, droeneuh Teungku, kiban han galak lôn, cit cukôp brat galak lôn keu meulintèe lôn Teungku. Neuneuk meukawen ngon aneuk lôn nyoe, hana payah jeulamé Teungku, bang keuh hana jeulamé ka ubé glé raya, ubé ulèe glé raya teuha dada jeupre." Tapi geusambong lé mak tuan, "Hana payah Teungku ba jeulamé, Teungku bayeue sagai ongkoh lôn useuha jih. Neucok buku neutuléh." Nyan. Nyang peurtama Teungku watèe lahé jih, jih hana lôn bi di Teungku, 3 minggu ipiep di, alèh nyan susu jih tu. Susu SGM 2, habéh susu 120 boh kotak. Teungku tuléh. Yum susu watèe nyan Teungku 7 ribèe siteungoh. Geukali siat 120. Alèh nyan Teungku pampers, nyan peurumoh droeneuh nyang keuneuk jeuet keu peurumoh. Itôh ni hana pré-pré, uroe-uroe itôh ni. Hana pré pampers, nyan pampers siuroe peuet boh, yum pampers 2 ribèe teungoh, 10 ribèe siuroe. Teungku kali siat. 6 buleuen jipakèk pampers. Pakèk pampers. Nyang peurtama ureueng peulahé geutanyoe, nyang keudua mak tuan geutanyoe. Ayah tuan nyan ureueng padum droe ureueng chik? Peuet. Alèh nyan soe lom ureueng chik geutanyoe? Nyan gurèe. Gurèe geutanyoe nyang peubeuet geutanyoe. Nyan ureueng chik di dunia dan akhir. Maka durhaka kepada nam droe ureueng nyoe Teungku han bahagia. bahagia udép. Durhaka ngon gurèe u langèt jeuet po. Padum na le lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Nyoe ureueng beuet di Samalanga, di Mubi nyoe mulai di jameun ka padum na le ureueng beuet. Uroe nyoe ciprèt sa aneuk miet bak dayah Mubi, padum na, padum ribèe na awai. Na ureueng beuet 5000, ya agam, 5000. Sangkira jeuet pakèk mandum, mandum malém iwoe gampông, hana jibak padang pesantren, u laôt payah padang pesantren. Tapi ternyata na nyang ka hék jibeuet inoe iwoe gampông keu juri main bola makèk ikoh. Trok u gampông. Pakon rupanya ban tapeuriksa punya peuriksa, i dayah durhaka ngon gurèe, hana doa gurèe. Item malém. Iwoe padahai ka glah 8, ka glah sikureueng na nyang ka glah 12. Trok u gampông, paih bak 12 paih deuh. Bak gon inan, main bola keudroe. Nyan, neukalon rupanya na nyang hana keunong doa gurèe. Bukai lé, meunyoe meunan nam droe nyan. Nyan doa ureueng chik, nyan ureueng chik teuh. Ka, ternyata penghalang sidroe ureueng watèe maté hanjeuet keu la ilaha illallah. Pulang penyebab ureueng watèe maté hanjeuet keu la ilaha illallah. Pajoh ata hareuem. Ureueng pajoh ata hareuem. Ureueng nyoe watèe tameuceukat keu pajoh ata hareuem nyan teubayang lé keu soe lé phon. Tanyoe ureueng gampông keu soe teubayang tiang pajoh hareuem soe. Nyang pertama presiden. Nyang kedua meunyoe bak daerah nyoe gubernur. Artinya putra jeuet beudeuh u yup bacut bupati. Putra lom soe pajoh hareuem camat. Nyan soe lom? Pak Guci. Hari nyan soe lom? Hana lé kabeh. Tanyoe gampông? Oh, haleue mandum. Ni kawan nyan dalam pajoh hareuem. Ha, ternyata meunurot uroe nyoe teubayeue, tanyoe nyang deuh sagai-sagai, ya kan? Lagèe saban tanyoe lakèe meu'ah, geutanyoe kalon zina. Ha, geutanyoe watèe takheun zina, teubayang tanyoe nyang zina kan lakèe meu'ah. Contoh, zina uroe nyoe nyang geukheun zina. Na saboh rumoh, rupanya rumoh nyan hana ureueng duek lé, geuthat trép ka. Bak saboh malam udép lampu rumoh nyan reumang-reumang. Na ureueng saboh, na ureueng lam rumoh nyan. Inong agam dua, beudôh ureueng geurebek, ban geurebek meurumpok dua, nyang kon lakoe binoe dua, nyang kon mahram dua, nyan zina, nyan zina maknanya kan? Ha, atau na moto saboh idang bak binéh jalan, moto nyan mesin ka maté, kaca teutôp mandum, mesin ka maté, tapi moto goyang-goyang. Rupanya maté mesin Toyota, ka udép mesin Dongfeng itu. Nyan zina. Nyan hasil geurebek-geurebek nyan baru cok seumanoe bu sabon cat tampan di bak meulasah. Nyan meuzina. Keu nyan nyang deuh zina kan? Tapi di rumoh tanyoe nyang ka meucre taleuek lhèe macam-macam dum, blok am dapat-dapat lom inan. Oh, inan. Nyan hana deuh zina. Nyang meunikah, nyang hana sah nikah, nyang hana meusoe wali, nyang hana meusoe kadi, nyan hana deuh zina bak watèe nyan. Nah, nyan biasa-biasa mantong. Meunyoe meunan pajoh hareuem uroe nyoe, nyang deuh pajoh korupsi, nyan hareuem. Tapi teunyata na i rumoh geukutip uroe pajoh hareuem. Sidroe ureueng udép nyan seudeurhana, geupeulara manok. Watèe geupeulara-peulara manok, rupanya manok dari manyak, geupeuudép manok nyan, rayeuk manok, watèe ka rayeuk geukheun bak lakoe, "Hai bang, neusie keudeh manok nyan." Geubeudôh lakoe sab geusie manok. Lheueh geusie manok, geucok lé peurumoh, geupeusieng manok, geukoh-koh sampoe geutagun geupajoh. Rupanya manok nyan haleue bak pajoh ka jeuet keu hareuem. Ban saboh rumoh pajoh hareuem, Ratna jeuet keu pajoh hareuem, rupanya bak peusuci manok salah. Na ureueng teuh lagèe tek-tek manok geupasoe ju lam ayam, nyang keu lam ayam nyan geuboh ié geucawo-cawo ju na, geucok geupinah bak ayam laén di manok. Padahai lam manok nyan mantong meunajih, geucok geuboh ié lom ladeh, geucawo-cawo lé lom, geucok lé nyan geupinah lé droeneuh. Nyan sampoe kiamat donya, nyan keuh nyambot lé nyan. Geupinah-pinah najih sagai. Hana geutu'oh curah, hana geutu'oh peusuci manok. Adak eungkot kadang-kadang trok bak pruet eungkot hana geutu'oh peusuci. Geutagun deuk di keu lakoe pajoh aneuk ngon peurumoh. Pajoh mandum ban saboh rumoh pajoh hareuem. Tiep uroe tapajoh hareuem. Maka doa-doa geutanyoe até kreueh lé. Pakon kreueh até tiep uroe pajoh najis. Maka cit takalon teuk dalam Al-Quran, Allah neupeusan, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Hai orang yang beriman, kulu, pajoh lé gata. Awai pajoh bukan lé Allah. Kulu minat thayyibat. Makan olehmu yang baik, halalan, yang halal. Nyan jeuet pajoh. Baru wa'malu shalihah. Beramal olehmu dengan amal yang saleh, baru beramal. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe han ék beramal saleh, pakat makanan hana beutôi. Maka pengaruh that ngon makanan. Ci beudôh reutak-reutak tanyoe hana siap awaknyan bak dayah. Tanyoe i gampông, ci beudôh woe malam nyoe, abéh woe mieu ka jula jinoe trok u rumoh neupeuleuet listrik. Neupeuleuet lampu, neuduek lé neutôi seumayang, neuniet lam até nyoe keuneuk meuratéb siribèe malam nyoe. Nyoe reutak nyoe peue ratéb siribèe meuseureutôh ha ék tagarak. Ban tamulai afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha. Nyoe reutak tanyoe cit meulhèe ploh kadang hai lingkeue, baru 17 teungku layèe jibacut-bacut. La, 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 la. Nyan dia cin gayong di itibèe peunoh gayong. Habis itanyoe barô han teungeut tawoe rumoh cok HP buka TikTok, simalam beungoh han teungeut. Abéh baterai sampai geuculok cok bak bintéh, geudong bak bintéh. Geupeugah haba simalam beungoh, na aneuk inong ka poh siteungoh peuet, i-WA na aneuk agam, "Dek, belum tidur, Dek." Ibalah lé sinai, "Baru kebangun." Mi eh tang, mai kebangun. Itanyoe cit han ék taibadat. Itanyoe ka keunong boh sabah nyan cit ka reubah teuh. Itanyoe barô han tando, tanyoe bèk boh sabah, boh anggô teuh teuh. Barô han teungeut malam kon boh anggô bang teungeut leubeh mantap dah cit boh boh bang ba teuh. Bah, meuledak nyan simalam beungoh han teungeut teuh. Tapi meunyoe ka keunong bak ibadat cit aja banyak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya kan? Aja kamoe ubat teungeut seumangat hai kamoe na payah aja nyang bak-bak ubat teungeut cok di kitab, asai kamoe lam buka di kitab raya ju. Nyang dua kemungkinan dia kon tanyoe di kitab atau kitab ada tu. Ya, benar kan? Saban kita nyoe seumayang, maka laba that tinggai bak dayah. Ureueng-ureueng nyoe tinggai bak dayah, laba that. Suboh ke abang nyan dekat. Nyan bandum na seumayang, lagèe abang nyan, hana ijak bak kulah, ijak kulah bak jih. Hana ijak tanyoe bak kulah, tapi bak kulah maté ma ku han kujak keunan. Inoe kulah, kujak bak kah. Muda lama ku keunoe. Ka. Oh, betul cerita. Kau tahu-tahu cerita. Ka. Kembali kepada cerita bunoe, sidroe ureueng teumaté nyoe keu la ilaha illallah. Gara-gara pajoh makanan hareuem, hai teuh. Maka Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aka?" Musa, na peureulèe doa gata lôn tueng, peureulèe geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada dosa. Nyan syarat. Pruet bèk pajoh ata hareuem. Ya, pusoh pruet daripada benda hareuem lé. Ada nyang tuboh peubléh daripada dosa. Itu syarat mustajabah doa. Itanyoe kan pruet ubé raya. Meudoa bak Tuhan, "Ya Allah." Saya meudoa bak sahabat meunoe. Hana dia dang cap meunoe. Mana nai magicom 500 itu? Meunan mulangét dah doa, "Ya Allah. Nabi Allah, aneuk lôn bu saleh dan salehah. Nabi Allah, teungku, kamoe keuneuk jak umrah lam saboh rumoh. Kamoe geutanyoe syeuruga meudoa Al-Fatihah." Bang, Pak, lam pruet buta, Pak. Nyoe lam pruet nyoe na péng dayah bacut. Péng aneuk yatim beu. Péng meuseujid ureueng nyan na. 15 juta, hana lé dah, beu dah. Péng nyang malèe beu. Suruh malaikat, kutrom juga kini kan, ya, Pak. Nyoe nyang lôn peugah nyoe lakèe meu'ah, nyoe oknum pejabat. Nyang korupsi, nyang pajoh korupsi, pajoh péng rakyat. Nyoe. Beutôi ada ureueng oknum pejabat. Oh, teungku bèk meunan. Karena ureueng nyoe nyang raya pruet kan, kamoe mantong teungku-teungku, piu bèk raya pruet tu. Oh, beda, beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Nanti malam baju khanduri, raya pruet. geuteungku that nyan. Meunyoe pajoh hareuem han geutueng cit doa, Tuhan saban cit ngon awaknyan. Memang ka teungku tang siap pajoh hareuem kon cit. Nyan. Rupanya hadirin pajoh hareuem. Maka han tem khusyuk ibadat. Bak saboh uroe na jén meureumpok, jén pijuet ngon jén teumbon. Ka seuréng deungoe ceurita nyan? Itanyong lé jén pijuet bak jén teumbon, "Ka kok teumbon that?" Ijaweueb lé jén teumbon, "Ikèe paih that ureueng ngon meureumpok. Bak ureueng nyang kuduek lé lôn nyoe meusigoe lé baca bismillah lé pajoh makanan. Keuneuk keu kubuet lé lôn jih mandum. Meuka kujak pijuet that, ikèe meuramah ku bak teungku kuduek." Ikèe ku nyang teupeue bismillah, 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 ikèe meusigoe meureumpok. Nah, ini kan tanda jih bahwa na jén lam tanyoe. Nyang keujeuet tanyoe kan na jén lam até tanyoe kan? Ya kan, ni kan? Jin, nas, ilahi, nas, min syarri waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Ya, ni katakan, "Qul a'udzu birabbin nas." Katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pat tabeurlindung? Min syarri, daripada keburukan, waswasil khannas, wéh-wéh si khannas. Pat wéh-wéh si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, iji lam até manusia iduek. Nyan keuh jih tukang peuwéh-wéh tanyoe. Meunyoe tapajoh ata-ata hareuem cit makanan jih sabe, tapi jih teumbon laju-laju, maka keuseumpatan jih rayu tanyoe sabe-sabe. Nyan keuh jih tukang peuwéh-wéh tanyoe. Beudôh sidroe ureueng inong seumayang, Allahu Akbar. Brung, mitoe jeuet, aduh, ija lam uroe. Padahai pane ija lam uroe, ija kalau ujeuen bareh. Tiga yang betul ija lam uroe, na jipeukut, padahai ija lam ujeuen. Di ureueng agam, Allahu Akbar. Hum, tu Honda. Meuraba jih beugantong, na geucok kunci. Kunci tukang peureulèe. Maka itu ureueng seumayang na ureueng sampai oh sagai pandai seumayang. Tasat, takrat, ta'yin. Keu lhèe macam. Tasaja, takrat, taceukeut peureulèe, meunyoe peureulèe atau sunat, ta'yin, tatentukan watèe. Sidroe ureueng bak gadang ulôn seumayang peureulèe mugreb, tapi urusan kan? Bak geukheun ulôn seumayang peureulèe, geuceukeut peureulèe, peureulèe, alèh nyan geuta'yin watèe mugreb. Ulôn seumayang peureulèe mugreb. Allahu Akbar, ka abéh urusan kan? Tapi na ureueng 15 minèt hai tamong ni. Bak geudang, ya, ayo nyeroe lé. Usalli. Usalli. Nyang usalli, usalli nyang mantong nyan ku tatrép kan. Jaroe lagèe ureueng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli. Saya duduk. Aman langa, Kak. Ada empok telepon no, Kak. Sibuk that bunoe. Sabab bunoe teubiet son dua boh kan, telepon. Ujeuen pih inoe. Allah. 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 Nyoe keuh jén nyang na lam até tanyoe nyang puwéh. Rupanya jén nyan tiep uroe tapajoh ata hareuem, tapajoh ata hareuem makanan jih. Meuratéb keunan, "La ilaha illallah." Padahai kami oh ikut di até, "La ma'bud bihaq illallah." Kami oh salah. Tapi ternyata meuratéb hana khusyuk. La ilaha illallah. Baca apa namanya? La ilaha illallah. Cing lé tu HP, tu di HP kanan ni. Na ureueng WA, bèk lé ka balah nyan lé. Kau dengar sama dia? Tu telepon lo, prank. Ibalah lo. Ah, tu bèk dua ka telepon tu. Ha, balah lo. Ha, ha, gèt, gèt, gèt. Ka prank lé dah. Ni dengar sama dia. Ikau kali motor kan? Baca. Ikau tu tengok balah-balah nyan. Kira gambar saboh meunoe nyang jaroe meunoe lagèe maaf. Dan ini gambar Sama lah. Haji Umar kira meunoe syaf ni. Beram dah. Ya kan? Yang ke balah-balah nyan. Ni ka gadoh la ilaha illallah. La ilaha ilaha illallah, la ilaha. Itamong moto saboh, syat, itamong moto. Moto Avanza, Innova, syat, itreun ulèe. Ru, nyan mata ateueh moto nyan mandum. Saudara, kata. Dari Banda. Nyang nyoe Kak Mah dah lah. Ikot ka la ilaha illallah, itanyong keudeh mata, itamong beko, itamong beko. Geukada beko mandum. Oh, ka tamong beko. Jadi iku ulôn nyang. Lam teungoh meuratéb ibu kupi, ibu, la ilaha illallah. Nyan teuma mudah. Eh, keunoe, keunoe, iya. Ira jaroe, ira jaroe. Nyoe keu tukang kue, meunyoe meunan pajoh ata hareuem, itu khusyuk ibadat. Ibadat itu khusyuk. Meunyoe meunan pajoh ata hareuem juga penghalang watèe maté han jikheun la ilaha illallah. Karena nyan dalam, dalam penyebab ureueng watèe maté han jikheun la ilaha illallah. Gara-gara mupat. Ureueng mupat. Hai mi na tadeungoe ceurita, watèe Iblih itreun keunoe donya phon, kana? Watèe Iblih phon wie rayu Nabi Adam, ka geupeutreun Iblih keunoe donya. Nan tuho ijak Iblih phon. Nah, Iblih meunan treun u donya, nan tuho ijak phon. U laôt. Jak keumawé teungku kon. Nyan cit deungon beupah lom, bèk sampai cit meunoe nan lakoe teuh jak u laôt, teugua, tunyok, oh, taiwoe Iblih lom. Tanyong lom na kapeue péng Iblih. Tumbok di lakoe nyan hana jilbab. Keu lakoe nyan sop ka peugah, sop ka peugah keu Iblih. Kau hebat awak. Kirim leumo Iblih. Kamoe urosan lôn lah. Jadi Iblih meunan treun u laôt, itreun u laôt, jak peugah bak eungkôt. Eungkôt, Nabi Adam ka keunong kutok Allah, Nabi Adam ka geupajoh bulat, Nabi Adam pajoh boh khuldi, Nabi Adam ka meurusak. Jak fitnah Nabi Adam lé Iblih. Rupanya bai deungon eungkôt, eungkôt peugah bak eungkôt laén, eungkôt laén peugah, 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 meupeugah-peugah tu cukup bagah informasi eungkôt watèe nyan tentang kesalahan Nabi Adam. Model bagi bak grup ju. Bang saboh laôt ju ka meupeugah-peugah keu Nabi Adam. Maka neukalon lé Allah Taala, bèk panyang lé cerita. Maka eungkôt geutarek lidah Tuhan. Keu nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub, keu nyan penyebab kenapa ikan dicabut lidah, hana lidah. Nyang keujeuet taeu untuk binatang laén mandum na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silap swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silap meunado lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh neupreh mugèe. Neukheun bak mugèe, "Mugèe, surée saboh, hana lidah." Itu lé mugèe, empat surée neucok, lidah lom neusut. Rupanya geucabut lidah lé Allah karena upat Nabi Adam. Maka sebahagian ulama sufi sampai tinggai bak binéh laôt, han geupajoh makanan laôt, geupeugah lam kitab. Gobnyan geupajoh makanan darat. Pakon? Karena di laut itu pernah tersebar berita tentang Nabi Adam. Nyak peugah-peugah Nabi Adam, upat Nabi Adam. Beusut lidah Tuhan. Nyan ureueng nyang mupat, nyan keuh di akhirat beusut lidah Tuhan. Uroe nyoe upat, uroe nyoe kan macam. Iupat abu, abu iupat. Abu, bak Facebook ikheun abu, bak TikTok macam tu. Na nyang ureueng tuha, abu. Nyang ureueng tuha.